Kaixo Egunon. Para algunos será una soberana tontería, pero otros todavía nos emocionamos cada vez que lo escuchamos, aunque nos haga sufrir más de lo debido. Estamos hablando del himno del Athletic Club, para el que no lo sepa, el mejor club de fútbol del mundo. Disfrutemos los próximos minutos de su melodía y a la vuelta analizaremos su letra para aprender algo más de euskera. Bagoaz. Quisiera comentar que el himno está escrito en dialecto vizcaíno, que no difiere enormemente del batúa, pero tiene sus cosas. Iremos comentando las diferencias que nos encontremos. Athletic y Eup. Athletic gorrita zuria. Gorri es rojo, zuri es blanco. Gorrita zuria, rojo y blanco. Danontzat zara zu geuria. En batúa sería denontzat, que quiere decir para todos. En vizcaíno se dice danontzat, para todos. Zara, eres, zu, tú. En batúa sería geurea, que quiere decir nuestro, y en vizcaíno se dice geuria. Danontzat zara zu geuria, quiere decir para todos eres muy nuestro, o para todos eres nuestro.
herritik sortu zinelako. Herri es pueblo, herritik del pueblo. Sortu quiere decir crear o nacer. Herritik sortu zinen, naciste del pueblo. Herritik sortu zinelako, porque naciste del pueblo. Ya os fijáis que dice zinelako en vez de zinelako. Esto también es por el vizcaíno. Así que porque naciste del pueblo. Maite zaitu herriak. Maite es amar. Maite zaitu te ama. Herri ya hemos dicho que es pueblo. Maite zaitu herriak te ama el pueblo. Gaztedi gorri zuria. Gaztedi quiere decir juventud. Gorri zuria, roja y blanca. Zelai orlegian. Zelai es campo o prado. Orlegi quiere decir verde, pero también se puede decir verde al verde. Orlegian en verde. Así que Zelai orlegian en campo verde. Euskal Herria es el pueblo vasco. Así que Euskal Herriaren del pueblo vasco. Erakusgarria. Erakusgarria quiere decir ejemplo. Lo que se puede enseñar. Ya que erakutsi es enseñar. Erakusgarria pues sería lo que se puede enseñar o el ejemplo. Así que Euskal Herriaren erakusgarria, ejemplo de Euskal Herria. Zabaldu daigun guztiok. En batua sería zabaldu dezagun guztiok. Zabaldu dezagun guztiok sería zabaldu. Zabaldu sería propagar o abrir. Zabaldu dezagun o zabaldu daigun, propaguemos o abramos guztiok, todos. Así que zabaldu daigun guztiok, propaguemos todos nosotros. Irrintzi alaia. Irrintzi es un grito. Alai quiere decir alegre. Irrintzi alaia, un grito alegre. Atletik, atletik, zu zara nagusia. Zu es tú. Zu zara tú eres. Nagusia quiere decir pues el mejor o el más grande. Altza gaztiak. Altza quiere decir arriba. Gazte es joven. Gaztiak, jóvenes. Altza gazteak o altza gaztiak sería arriba, jóvenes. Atletik, atletik, gogoaren indarra. Gogo es el espíritu o las ganas. Gogoaren del espíritu o de las ganas. Indarra es la fuerza. Así que gogoaren indarra, la fuerza del espíritu. Aritz zaharraren enborrak. Aritz es roble. Zahar es viejo o antiguo. Zaharraren del antiguo. Así que aritz zaharraren del antiguo roble. Enbor quiere decir tronco. Así que aritz zaharraren enborrak, el tronco viejo del roble, loratu dau orbel barria. Loratu quiere decir germinar o florecer. Aquí vemos que en batúa se dice loratu du, pero en vizcaíno sería loratu dau. Loratu du o loratu dau sería ha hecho germinar o ha germinado o ha florecido. Orbel quiere decir hoja o hojarasca. Barri, en ese caso, en batúa sería berri, que quiere decir nuevo. Loratu dau orbel barria, querríamos decir, ha hecho germinar la hoja nueva. Aupa mutilak, mutil es chico o muchacho. Aupa mutilak, arriba muchachos. Aurrera gure gaztiak, ya vemos que en vez de gazte, que sería en batúa, aquí en vizcaíno se dice gaztía. Así que aurrera gure gaztiak, aurrera adelante, gure es nuestro, gaztiak, muchachos, aurrera gure gaztiak, adelante nuestros muchachos, Bilbo ta Bizkai guztia. Bilbo, ta y Bizkai, la provincia de Vizcaya, guztia, toda Vizcaya. Bilbo y toda Vizcaya. Goratu bedi munduan. Goratu es enaltecer. Goratu bedi, que sea enaltecido. Mundu es mundo. Munduan, en el mundo. Así que goratu bedi munduan, que sea enaltecido en todo el mundo. Aupa mutilak, arriba muchachos. Gora beti Euskal Herria, siempre arriba el País Vasco o Euskal Herria. Atletik gorri zuria, atletik rojo y blanco,
geuría. En ese caso ya vemos que en batúa sería geurea o gurea, que sería el nuestro, y en vizcaíno diríamos geuría, el nuestro. Y hasta aquí, nada más. Gustu izan baduzu, eman like bat, arpidetu eta elkarbanatu bideoa. Ondo izan eta agur.